Helo, dyma Brian Bown yn galw. A dwi isio'ch pleidlais chi. Ffarmwr go lew o Sir Fôn. Ffarmio chydig o dir, rhyw 400 acer i gyd. Gyda'n wraig Nia a'r genod Elen 15, Carin 15, Mair yn 12, Megan yn 10 a Siân yn 9. Fe fydd pawb yn helpu i wyna rhyw 600 o ddefaid, pesgi rhyw 150 o wartheg a cynafu rhyw gan acer o ŷd ar ein ffarm Tre Wyn, Maen Addwyn, ger Llannerch-y-medd. Pan fydda i ddim yn amaethu, fydda i'n mwynhau rygbi, gwylio yn hytrach na chwarae ŵan, rwy dros y 40. Pleidleisiwch i fi, a fe gewch chi hwyl a sbort, yn weld fi yn neud ambell gawlach ac ambell job go lew, yn cystadlu 100% ar y Fferm Ffactor!